Mauliate di Ho Debata Jahowa Amanami, na manongtong manarihon ngolunami marhite angka ragam ni na ringkot, songon i nang angka las ni roha. Mauliate nang di parsaorannami sadari on, rap dohot ruas ni huriam. Huungkap hami ma Tuhan, roha dohot pingkirannami, laho mananginangi di Ho, di hatam na badia i. Huelekelek hami ma Ho, suru ma Tondim Tondi Parbadia, asa dirajai, jala dipargogoi, ateate dohot pingkirannami be, unang mampar tu na dao. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di minggunta sadari on, minggu na pasiahon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di Evangelium ni si Johannes bindu 6, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 15. Johannes bindu 6, ayat 1 sahat tu ayat 15, tapaihutihut ma di rohanta, songon on ma didok. Ditamuei Jesus 5.000 halak. Asa dung salpu i, ditaripari Jesus ma tao Galilea Tiberias. Alai, torop ma halak mangihuthon Ibana, ala diida nasida tanda angka na binahenna tu na hansitan. Dung i, nangkok ma Jesus tu dolok, laho hundul tusi rap dohot angka siseanna. Alai, jonokna ma Paska, ari raya ni Jahudi. Dung i, manatap ma Jesus. Diida ma torop halak ro mandapothon Ibana. Jadi, didok ma mandok si Pilippus: Sian dia ma tuhoronta roti asa mangan angka on? Alai didok pe songon i, na laho mangunjuni Ibana do, ai diboto hian do sibahenonna. Jadi, dialusi si Pilippus ma Ibana: Ndang sae roti arga 200 supang, asa dijalo ganup nasida sasaotik. Dung i didok sahalak sian angka siseanna i, i ma si Andreas, anggi ni si Simon Petrus, mandok Ibana: Adong do dison sada dakdanak na umpeop lima roti dohot dua dengke. Alai sadia ma i tu na torop on? Alai didok Jesus ma: Dokkon hamu ma hundul angka jolma i. Ai bidang do jampalan disi. Dung i hundul ma disi torop ni baoa arga 5.000. Asa dibuat Jesus ma angka roti i, didok ma mauliate, diparlehon ma i tu angka na hundul i. Sian dengke i pe songon i, saguru lomo ni rohanasida. Alai dung bosur nasida, ninna ma mandok angka siseanna: Papungu hamu ma angka ebaeba i, asa unang magopo. Gabe dipapungu nasida, jadi gok ma 12 ampang ebaeba sian lima roti i, na so suda angka na mangan i. Asa dung diida halak i tanda naung binahen ni Jesus i, ninna nasida ma: On ma tutu panurirang i, na naeng ro tu portibi on. Mamoto ma Jesus, naeng ro nasida manoro Ibana, laho pabangkithon gabe raja. Jadi, maporus ma sasadasa tu dolok. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, ingkon akuanta do, godang dope halak, termasuk do au i bagasan i. Termasuk do hita na pungu dison. Godang dope halak na sai ganggu rohana di panarihonon ni Tuhan i di ngoluna. Sai adong dope halak na kuatir. Sai torop dope halak na holsoan, takut, jala bahkan marungutungut ala ni kebutuhan ni parngoluonna. Hape tangkas do kan songon syair ni ende ni Kora ma i. Disarihon do tongtong ngolunta saleleng mangolu di tano on. Sahat ro di saleleng ni lelengna do asi ni roha ni Tuhan i. Maranganangan do au na bodari da ba, hurimpu, on ma ra. Martaru au tu bagasan diringku. Olo on, yakin au pasti on ende ni Kora ma, ninna rohangku. Hape jong. Disarihon do tongtong ngolunta saleleng mangolu di portibi on. Jala sahat ro di saleleng ni lelengna do asi ni roha ni Debata di angka na porsea. Bayangkan, selama hidup kebutuhanmu Tuhan penuhi. Selama hidup kebutuhanmu Tuhan cukupkan. Antong, boasa sai olo dope ganggu roham angka amang? Molo saleleng mangolu di portibi on, lehonon ni Debata na ringkot di ngolum. Antong, boasa so dope sai bohabohaon roham angka inang? Mandok, ai cukup do on. Ehe. Ala ni logo ni ari on, sajuta ma i pansarian sabulan on. Asing tu sikola, asing tu adat, asing manggarar an, asing manggarar on. Ai cukup do on. Jotjot na i tapangasahon dirinta. Jotjot na i tapangasahon gogonta. Jotjot na i tapangasahon parbinotoanta mandok, cukup do on, tolap do on, sae do on bagibagion. Hape, sadia ma huroa parbinotoanta i? Sadia ma huroa gogonta i? Sadia ma huroa pingkiranta i martimbangkon huaso dohot hagogoon ni Debata na tuk manarihon ngolum, ingot da, saleleng mangolu di portibi on. Antong, marhite turpuk jamita sadari on, di topik minggunta na mandok gomos mangondolhon tu hita. Marhuaso do Jesus manarihon ngolunta. Yesus itu, Dia berkuasa memenuhi kebutuhanmu. Dan ingat ya, selama hidup di muka bumi ini, Yesus itu berkuasa memenuhi kebutuhanmu. Ala ni i, pos roha. Pasongot ungutmi. Bolongkon holsomi. Ala ni aha? Disarihon do ngolum saleleng mangolu di portibi on. Ingat ya, Tuhan itu memenuhi kebutuhanmu. Apa yang saudara butuhkan, bukan apa yang saudara inginkan. Dalam hal ini, ini harus jelas antara perbedaan mana kebutuhan dan mana keinginan. Tuhan itu katakan, Dia sanggup memenuhi, mencukupkan apa yang saudara butuhkan selama hidup, bukan memenuhi semua keinginanmu selama hidup. Antong inang, aha do huroa beda ni kebutuhan dohot keinginan? Molo kebutuhan, dia punya takaran, dia punya ukuran, dia juga punya dosis. Sarupa do i songon molo dilehon dokter hita minum obat, Dosisnya 1 kali 1, 2 kali 1, atau 3 kali 1. Cobalah minum lebih dari situ, apa yang terjadi? Ya, overdosis. Ya kan? Dohot hosa i pe, olo ma mago. Cobalah ketika kita makan di meja makan, dihidangkan di situ sayur, lauk pauk. Apakah saudara menghabiskan semuanya? Ya tidak. Saudara hanya memakan yang secukupnya. Itulah kebutuhan. Kebutuhan itu ada takarannya. Kebutuhan itu ada ukurannya. Kebutuhan itu ada dosisnya. Dan ingat, Tuhan tahu apa yang menjadi kebutuhan. Lebih dari saudara perlukan, Tuhan tahu. Dan Tuhan cukupkan apa yang melebihi kebutuhan. Persoalannya kan, lebih banyak kebutuhan kita kadang-kadang. Sehingga kebutuhan itu dia disebut tidak terbatas. Keinginan itu dia tidak terbatas. Terus-menerus menginginkan, tidak terbatas. Sai sada, naeng dua nian. Sai tolu, naeng lima nian. Sai lima, naeng onom nian. I ma molo jolma. Dan Tuhan tidak pernah memenuhi keinginanmu. Karena yang saudara inginkan belum tentu itu menjadi kebutuhanmu. Holan na ringkot di ngolum do. Angka kebutuhanmu do disarihon Tuhan i. Ingot, ndang keinginanmu. Jala i ma daba angka amang inang, malo ni sibolis i. Kan? Ala diboto keinginan ni jolma i ndang marnaso, tidak punya batasan, terus-menerus dia ingin, i ma dipake sibolis i laho mangarajai hita dan membuat kita jatuh ke dalam dosa. Mari belajar dari Daud. Keinginannya yang didorong oleh hawa nafsu yang tidak terkontrol. Akhirnya dia jatuh ke dalam dosa, lalu Tuhan menghukumnya. Jadi, keinginan itu identik dengan hawa nafsu. Jadi, Tuhan tidak pernah memenuhi keinginanmu, karena itu identik dengan hawa nafsu. Alai anggo sibolis, penuhanna do keinginanmi. Alai ingot, ketika keinginan itu terpenuhi sesuai dengan rencana iblis, uhumon ni Tuhan i ma ho. Alani i, angka amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta. Hari ini ditegaskan melalui turpuk jamita on, Yesus sanggup memenuhi segala kebutuhanmu selama hidup di muka bumi ini. Seperti apakah kejadian itu supaya itu betul-betul tumbuh di hati? Kita renungkan siang dan malam, sehingga iblis tidak pernah mencobai kita dengan banyaknya keinginan, hawa nafsu yang tidak terkendali dan tidak terkontrol itu. Maka, marhite turpuk jamita sadari on angka amang inang, adong ma dua siparsiajaranta. Molo didok, Jesus manarihon na ringkot di ngolum. Yesus sanggup memenuhi kebutuhan hidupmu. Yang pertama, ingat, yang tidak mungkin bagimu, yang tidak mungkin menurutmu, yang tidak mungkin menurut kita, itu akan menjadi sangat mungkin bagi Tuhan. Molo on ingkon suan bagas tu ateatem dohot tu roham. Yang tidak mungkin bagimu akan menjadi sangat mungkin bagi Yesus. Mari belajar dari kejadian ini. Didok na masa on di halongonan. Molo didok halongonan, itu tempat sepi. Bisa setara dengan hutan, hutan belantara. Jauh dari keramaian. Dan menurut logika, akan sangat tidak mungkin mencari makanan, menyediakan makanan untuk memenuhi, memberi makan orang banyak yang berbondong-bondong saat itu mengikut Yesus. Tidak mungkin. Ala di tempat sepi, halongo. Lalu dengan lima roti dan dua ikan, ndang mungkin i memenuhi puluhan ribu orang yang hadir waktu itu. Ndang mungkin i. Bahkan si Pilippus mandok, haru tinuhor 20 hupang, ukuran 20 hupang itu, itu ukuran terbesar untuk penyediaan dan pemasok makanan waktu itu. Dia sendiri katakan, haru 20 hupang tinuhor kue, ndang sungkup i laho mangalehon natorop i. Tapi apa yang terjadi? Semua yang hadir itu bosur mangan. Dan uniknya, masih sisa 12 ampang, 12 bakul. Jadi, yang tidak mungkin bagimu, saudara, na so mungkin didok roham, angka amang inang, sangat mungkin di bagasan Tuhanta i. Jadi unang sai tahasomalhon be mandok songon on. Mangkatahatai ma nian angka amak markombur-kombur di lapo. Lae, iboto lae do. Hubege tes polisi deba Sibaluhap. Ama ni lae Sibaluhap an. Ah, burju ho lae. Atur sian begu dia ma persyaratan ni boi masuk polisi i da. Tung na pajago-jagohon ma i tes polisi i. Roha ni pensiun. Ipinsang donganna on do nian. Ai ho nian lae, padokku do ho. Ndang iangkin ho lae tu hatangkon. Seat pinggolhon. Moro monang i muse. I do kan? Adong do donganmu songon i amang? I do kan? Sahali nai ba, tatabuktihon jo unang somal-somal mandok songon i. Seat pinggolhon, potong lidahku ini kalau itu betul-betul terjadi. Sogot molo pajumpang tu halak na mandok songon i, dia jo ba pinggolmi, asa huseat sangiris. Atorenmu jo. I do kan? Eda. Ba dia te da. Ipilih tau da ba gabe ketua panitia Natal taon on. Hape boto eda ma. Mangkatai pe so huboto. Parila do au. Dung i ndang adong dukungan ni amanta. Hujua ma i ate, eda. Ba terserah ho ma eda. Alanggo menurut au, lak seat pinggolhon. Ndang na laho boi uluhononmu i. Inna kan? Na mura-mura mandok seat pinggolhon. Jadi asa unang somal jolma mandok seat pinggolhon, atur taseat. Dia pinggolmi asa huseathon. Ingkon ningot do, unang somal-somal mandokkon songon i. Karena apa? Pikiran terdepan. Na di roha terdepan. I do kan? Hamaloon terdepan. Ndang sadar. Sadia ma huroha parbinotoanmi, gogomi, dohot hamaloonmi martimbangkon huaso ni Debata. Jadi yang pertama, kalau firman ini katakan, Yesus sanggup memenuhi kebutuhanmu, langsung tanamkan. Yang mustahil bagimu, yang tidak mungkin terjadi menurut logika dan pikiranmu, sangat mungkin bagi Tuhan. Amin. Unang be adong siseat-seat pinggol da, jora ma. I ma na parjolo. Na paduahon, Jesus sanggup memenuhi kebutuhanmu, maka kita belajar hal yang kedua. Belajar mangolu marpanarihon. Sari. Sari. Aha do naeng bahasa Indonesia ni sari on ate? Kadang-kadang adong do bahasa, molo i bahasa Indonesia ndang tepat. PR-muna ma i. Sari. Ngolu na marpanarihon. Jadi molo di paralel ni turpuk on, bukan di sini, bisa di Markus, bisa di Matius. Sisean itu komplain. Tuhan, godang hian jolma i. Mandok mareak botari nama on. Naeng holom nama on. Suru ma mulak. I do. Molo sisean i mangusulhon tu Jesus, suru ma mulak. Alai di turpuk on didok, bolak do panjampalan. Suru sude hundul, ingkon hundul. Jala ingkon mangan sude na torop i. Don? Dan Yesus lakukan itu. Asa parsiajaran na boi tabereng, Jesus itu ndang holan sari. Dia tidak hanya didorong oleh belas kasihan semata, tetapi ada aksi dan tindakan nyata yang Yesus lakukan. Berbekalkan lima roti dan dua ikan itu, 5.000 orang makan kenyang, tidak dihitung perempuan dan anak-anak yang hadir saat itu, bahkan sisa. Ndang holan asal dilean, hanya icip-icip aja. Ndang lo! Alai sahat do tu na bosur, kenyang, full. Begitulah Yesus manarihon na torop i. Dan kita harus belajar dalam hal ini. Marpanarihon. Unang holan dirim sarihon. Unang holan dirim pikirhon. Unang holan na ringkot di ho bereng. Alai matahon ma dohot na di donganmu. I do didok si Paulus. Alai unang jo pola ganjang-ganjang tabahas. Di tonga-tonga ni parhuriaon ma jo. Berbicara tentang belas kasihan, berbicara tentang asi roha, saya yakin dan percaya kita sering katakan dan lakukan itu. Asi roha mamereng naposo i ate. Melus-melus. Hera so adong semangat hidupna. Dutimon kan? Dung i usulhon ma i rapat huria. Asa songon na semangat jo naposo i. Talehon jo halak i mardalani. Tor komplit do. Sian dia hepeng tusi? Alai anggo mandok asi roha, jago do. Alai holan tiba saatnya aksi, paganjang ma i bagasan roha. Asi roha mamereng naposo bulung i ate. Lak i teras-teras ni gereja i ma daba marbagi horong. Tiba-tiba dibahas. Molo songon i, tabangun ma ruang kelas tu sikola minggu. Horong 1, 2, dan 3. Asa nyaman. Sai mambangun, sai mambangun do i hata i hamu. Lalap holan na hepeng. Malo do mandok asi roha. Alai tiba ingin dieksekusi, ator borah. I do kan. Asi roha mamereng lansia i ate. Boha ma molo tatuhor jolo tungkotna. Ator adong do mandok kan. Olo bolon i. Do apala tungkot. Ingkon tuhor tu lansia. Dokkon tu lansia i marsiboan tungkotna be. Ini na so adong aksi on. Asi roha ate inang Bibel mamereng sintua a. Sian taon tu taon. Lak holan i do bereng jas na ipake. Ator hudok ma mangalusi. Molo songon i inang, tor tuhor jo sogot jas na imbaru ya. Ai ndang i nian inang maksudhu. Inna. Jadi kelasta, levelta, holan i dope. Malo mandok asi roha. Ya ampun, kasihan ya. Asi roha ate. Memang asi nai roha i. Begitu berbicara aksi, begitu berbicara eksekusi, ai ndang i nian inang maksudhu, ator unduk jala ipapimpit simalolong nai. Tapi hari ini, mari belajar dari apa yang Yesus lakukan melalui firman Tuhan hari ini. Oke nang, molo asi roha ada, keinginan untuk berbuat ada. Alai olo dope sipata hita sakalas dohot si Pilippus i. Ai cukup do on, ai sae do on, ai metmet do on, ndang cukup. Tuhan, pogos do ahu, 1.500 do na i, unang be jadi, Ndang cukup on. Selalu adong mambatasi, dang i? Itu sebabnya Yesus memakai anak kecil itu. Ndang na so boi pakeonna na magodang jala na tang waktu itu. Tetapi apa yang mau Tuhan ajarkan bagi kita? Supaya unang holan mandok asi roha, boi. Mulailah dari yang kecil. Tunjukkan aksimu, perbuatanmu, pelayananmu, pangkobasionmu dari yang kecil. Lalu gantungkan harapanmu kepada Yesus. Supaya apa? Yesus itu bekerja. Biarkan Yesus bekerja. Maka yang kecil akan menjadi hebat dan luar biasa. Kecil yang saudara punya, sedikit yang saudara miliki, gantungkan harapanmu yang sebesar-besarnya bagi Tuhan, supaya Dia bekerja sepenuhnya, lalu akan membuahkan hasil yang hebat dan luar biasa. Begitulah lima roti dan dua ikan itu mampu mengenyangkan, bahkan memberi hasil yang lebih bagi orang yang datang saat itu. Antong, angka amang inang. Unang be ringkot di hita marpanarihon di dongan. Alai pangalahonta sai songon halak na so porsea di Tuhan i. Molo tubu roha na marpanarihon, pos roham tu Tuhan i, na sinarihonmi pasupasuonna do i gabe mantak pasupasu na godang. Unang tong terpikiri tu na balga. Sarupa do i, di sada tingki laho ma si Naek isuru bapakna manuhor rongkok tu warung. Adong dison margoar si Naek? Ndang adong ate, aman berarti. Laho ma si Naek on. Beli, beli, sepi. Ndang adong jolma. Huroha tarpodom na manjaga warung i. Dung i sambil heheamon. Ialusi ma. Aha i ho? Beli aha ho? Namboru, ijo sigaretmi sabatang. Sabatang? Ndang adong. Alai marbisuk do daba si Naek on. Ndang hape namboru, saselop ma idokkon bapa. Oh, molo boti, pente jo da hubereng, inna tor jongjong. Oh, ikarejoi si Naek i. Ndang jadi be namboru da, laho nama ahu. Tor inna. I do kan? Molo sabatang, ndang adong, inna. Alai molo sasolop, turbundil simaleleng. Mulai dari hal-hal yang kecil. Unang molo tarbotang balga i. Paruntungan do on, pangomoan do on. Unang molo songon na lemus-lemus, ndang adong. I do kan? Parsiajaran do i di hita. Bangkitkan semangatmu, molo dung tubu roha marpanarihonon i, lakukan dan mulai dari hal-hal yang kecil. Ingat, Yesus sanggup memenuhi kebutuhanmu selama hidup di muka bumi ini. Yang tidak mungkin bagimu akan menjadi sangat mungkin bagi Tuhan. Lalu hiduplah dengan belas kasihan yang disertai oleh perbuatan dan aksi nyata yang harus kita mulai dari hal-hal yang kecil. Amen. Martangiang ma hita. Tuhan, mauliate ma di denggan ni basami. Nunga saor be hatam na badia i tu tongatonganami. Mauliate, manongtong Ho Tuhan, manarihon na ringkot di ngolunami. Disarihon Ho angka na huhaporluhon hami. Nang pe sipata gogonami na hupangasahon hami, malomalonami na hupatujolo hami, umbahen na jotjot hami holsoan, mabiar, kuatir, madabu tu parungutunguton dohot dosa. Sadari on dipangkulingi jala diajari hatam do na mandok: Asa pos rohanami, tanganmu na gok huaso i patupahon jala manarihon angka na ringkot di ngolunami. Patubu haporseaonnami Tuhan, asa marparbue hataMi di bagasan ngolunami, tubu di rohanami roha na marpanarihon tu angka dongan nang humaliang hami. Tuhan, mauliate ma di parsaorannami rap dohot ruas ni huriaM sadari on. Pasupasu hami saluhutna, na pungu dison dohot na so ro dope, manang di dia pe nasida maringanan. Mulak ma hami mandapothon bagas, ulaon nang keluarganami be, marhitehitehon gogo dohot las ni roha na pinargogoan ni hataMi. Asi ma rohaM. Amen.